Wavuga nabo ndi mabara banje. Umugabo sirasiyo, si sabuni y'abana, siki. Ewe mana ya Amagogwa. Tahi wanyu. Zimizo manuro muje kumva. Abagenzi bawe. Byukani wawe kiragiye tuko turaguhanura hajya. Uravuga ati ngo je kuri ngo nzosenga Imana yanje rugira byose ngo umugabo wanje azohinduka. Oya, reka kwanza taha. Oya ntukinyizera rero. Akunda sishobora sha. Ukumubare kumwitsuka. Arabona je nawe rero. Imisi yose si dimanche urabizi. Yo. Papana. Yamahera nayabuze. Ndayabuze. Kuri kwa mu? Oh washize. Washize. Ubwo si karenze bayatwara. Yanye nga. Ego. Guma aho cyane. Kare. Urazi. Mbona nibagi? Kandi ngeje ntiyampaye amahera. Yishuri y'umwana. Ivyakurikiye Imana yonye. Sindashize hajya mu nzu. Karenzo ujya musaza wanje uramuzi. Karenzo. Yego ndamuzi. Yaciye aza. Yinjira mu nzu ngashaka amazi yo kunywa. Yagiye yatwaje amahera ndamukurikira Reka kuvuga. Uranyibukije. Junyibutse umunsi uraho. Twahwanye nawe na Karenzo bamufasha ahantu yibye. Yarakubiswe. Jese nazi ko mbega ewa ko yosura kubaho neza. Yarakubiswe mbega ntabigumura mubonako. Yari niho yanzaniye umukobwa araho. Ngo aje kumwipresenta ko ngo ridemare. Nk'abarongo wa Karenzo. Ndiyo nafuye kwemera ari kurindi. Nk'abarongo wa Karenzo baratakaza umwanya. Azogoma mwibara amasafuriya. Reka re. Aho gazabura ibyo dandaza tore n'ibiyiko. Isuka rero n'injunga cenge. Rindi ametse. Nagira kubisukurura byose. Oya reka ngiri kunyene gusa nivyo nari namaze kugusuka. Ega jo nashaka kuja mu gusenga ashaka. Reka basi ndakugire basi nibindi basi wifuza. Ewana Karenzo wiyumvire bya Karenzo ewana hari musaza. Haje rero muhira. Haje naco mwanzi. Muhira n'imboga ariba. Yatari. Muja mu buzima ni atari nuko. Reka birarenze. Nubwo mvuga ngo umugabo wanje nimborekwa. Ingeso ziwe. Nukuborekwa gusa. Ariko kugira ngo atore ikintu yibe iryo kosa vuba ntaje ndamubona umugabo wanje wofu mugira umugabo wimboregwa hako wogira umugabo w'igisuma kujya nababwiye hirya ye ewana kandi shawo urabona ujya mugabo ndetse ndamukunda urazige nusuzurika bagusuzugura kira munose yakubonyeho nyene uri umugore wa naka uri uzi ko umugabo ari gisuma naco bawanze birutwara uko kwicara muhira nukuri Karezo nyibutse karero ningoga reka birarenze ni yatari kwe uragira n'ikindi kandi sinarinza nanye gusa no gusokwa nari nshatse umfashe nk'umugenzi umpopesha amahera ndandaze ndabase kuno nova kuko kubera urabona ujya mugabo wa ni kujya nyene mu muza kumaboregwa none honye no munsi niriwe inzara twanyoye ubuyi gusa nashatse rero umfashe urantwengeje ndakugurana amahera ingorane z'abantu uramugurana amahera ukugira yaguhe kabintatse oya urabona uko nyene uyampaye ariko uzonyungukira ndakuguranye uzorumitira nanjye ndaguhonja basi oya sinsirika ndabe mu nzu ko noba nafse rindira gatoya ndabe sisange nanje bayanche mu ya turafise ubwana bwo ngamuhira rindira gatoya ndaje nutombora kayama ubu nyine cyo ngenda kudandaza icyo kwanda ngenda ko tebo arangura irengarenga itomate nazane gusa uri bafite hafi
reka ndakubarira ikindi ngomba ndayaguhe mu kuyansubiza ntituzorinde kukwegana hirya no hino ejo hirya ejo tuzove twimaramaza mu bantu nico ndakubariye mugenzi Niwe wantunyizeye je ndayaguhe kwera ndakwizeye kandi turabagenzi ariko ukuntu mbaye iryo kosa ko rije none singaya ndaguhaye ku maboko yanje yose abiri mani gufasha ugenda udandaze ururanirwe urakoze kimwe rero zerinde turinde kwimaramaza nshuti yanje nanje nitwo nizeye ngaho toratumfasha sawa uyampana gusumugisha okay imani gufashe vraiment wunguke yawa nzoza ndacaje umponja sheri okay sawa okay aya mahera ndamuhaye imana ifasha zo yanyishure neza je simora ngira umugisha kuko bandihe ndeni yanje makara una musi nyataye kweli abakiriya ko batazi nibanyaruka bebe kari tomate ngapi? Tomate ni sengsa kari ishu na majina 3 sorry ni tomate za sengsa ariko rero mabuji nashanje mfisi tora n'agapiripiri no nanga agapiripiri ni cyane tugira uko kugira dukwize igihumbi sivyo urakoze uriko urakora nk'aho ibyo bituma jewe nkaya no mu nzu nta jambo mfise jewe kubera papa nereka kunyonorera ibintu ibi vyatsi jewe umviriza buboregwa neza muhira umbuze amahoro nongaya kandi umbuze amahoro sinkeneye n'ukuri sinkeneye kureka jewe sinkeneye muhira umbuze amahoro nongaha abagabo baguha imisaho ushaka kungaya jewe papa nambabarira aha ndi ku kazi umviriza rero ingoma zigiye guhindura imirisho je nshaka kukwereka vyose ko bishoboka ubu uje ungaye papa noshaka kuki papa sekivagundi wewe turahigura je nawe wabyasa n'ubundi ndakuvumye sawa sivyo none ubu yezi kwanza ndai uze ngo yezi mwe mushaho yezi subira uragura inde wewe aho wamboye ko cyawe rero icyo ushaka kuvuga cyane ndakikora jo wigirisha rango na mafaranga ufite iheze uragura utaguze nta mugore agura inzoga uyu nawe acagura rero umugore ukoresha kakantu kapondera mu kinga rero afise bido hajya yuzuye umuntu arasoka bure amahera ari kibazo ndarabiga wama wikubita kugikiriza ngo jewe ni jewe nshaka kumenya uriwe rero ngaho azese urashira mu rundi gwagwa ani chupushireyo sikuboregwa gusa ibyo keneye noni yaheze mwayimazena amuzina agero soka nudutuku turi soka kandi kurenga amasana ngo komenga wabare Jesse naborewe kandi hezi namgo mwivugisha namugora sorora umugore kavuga namugora sorora nimwe mugura jena zitangwe kuva mu gatondo aho rero baragufasha nta muntu anywa inzoga amasata uraje jewe nkwa mu gatondo saa 6 ku mugoroba nejo bukeye ngumanywa kubera amafaranga nayo wanje iwawe yakuye utakoze je sinkora
Namanda gusorera mayo nibyo rero. Iki kigore nikizosubira kugaruka ngaha. Waranywa. Anywa dasoro. Ha. Mu buzima umuntu kunywa amafaranga yiwe aricyakirimo. Aricyakirimo umuntu kunywa amafaranga. Umviriza rero ababwira. Y'amafaranga urupfu rutarazana. None niwe wawuciye umugani none. Gucika amaguru. Nukunyicupa. Umve. Rero jewe ngaha ndabona se ko ndi mu boss ndarutsindiye. Ni mu nkabera amashi. Rero ikirenga Barabanje muri kukazi. Nwa amazejenge muira kuzana amafaranga tunywe kugera ejo mwijoro muira none kigore kira. Naye kukashi nuwotagure kukashi bagundu. Telefone yanje yazimye. Wewe jenda giye muira kuwazana amafaranga. Nyaruka. Iki. Kanute n'inkoni. Ni? Zimwe farao yakubitwa. Kigore Kiborewe ntagaruka. Aragaruka. Wongera gute kwa tagaruka? Aragaruka. Nene sije nabemere no wabimbwiye. Ndaburyama waborewe. Ipantaro yako. Yakurisha. Raba neza. Jendi. Raba nagenda tarishemu. Jendi imbere ora. Raba ko genda takurisha. Haranga mwaso fyemu. Ipantaro yako rebuka. Mukuri byo biratona. Be afise. Umukobwa mwiza ndamutsa bite vyaga. Kome ngo uratinya akakarere kose nije ndakaraba. Icyo ushaka jewe zo kugurira indege, imodoka, igipuripuri cyaki. Ikintu cyose ushaka jezo amafaranga ndayafise. Umukobwa mwiza nkawe indukira. Ariko nkubaze nka wewe wori umugabo kumpagarika mbare ngo ci jewe nyene kuri Nambozi. we nuru wa mugabo wa mu mama twara tuzahaji wawe ukatwiruka ahubwo urateye neza nkaho je no kwemera ahubwo nuje nyene yiburiye kugenda iwabo niwo yo kwemera ngo je no kwemera kandi yo kigabo cirirwa mu nzoga nkura kwindu nirukana we wanje muzamubwira amajambo umugore wanje umutwara mu bagabo mu buhumbu rero naje nanda ahubwo mbere ndaza kumubarira Anitha umviriza ikijuju cy'umugabo va mu gatondo mu nzoga umviriza we nakubujije kuza kukurikirana umugore wanje mumujana mu buhumbu rero ahare nagufashe rero nagufashe mana we mana kangera kumubarira Anitha Ani yo mana dako Ani ahubwo jewe genda munye gusagwa hasi yabaye sumugabo kuko umutinya Sheri Muntu ubutabazi nimuze Sheri haguruka nimuze mumfashe ahubwo je oya je sinda namwegera je ndatinya abantu nkaho none uje kumpamagara utazi kumfasha umfa tumutera bose mujane haje no bara ko yaguma ngaha yewe mana basi terura rero duterura ubutabazi mumfashe nyarutsa ningoga n'abapfira no ngaha
Nawe mana, nawaremye gute? Nawe abizoje nabanje. Nawe mana, terura ningoga. Nawe mana, nawaremye gute? Nawe mana. Ani, wena ningufu fikira tugende. Bikora tandera. Nawe mana. Yesu Para pole. Yozo nibiwa. Nende. Jesse ndakwishuye je nari Jesse no vyemera Jesse no ndakwishuye nariye kai Jesse mva je nagi Jesse no vanga je nari ngiye ngo ngiye kwishuye Jesse mvanga Jana kubwiye yuko munzi dusasora kuba abagabo babiri kandi umenye yuko nta nzu nta bicu zisangira nta nkuba zibiri zisangira ibicu. Jewe nakubwiye ira mu nzu vagundo nati simva ngaha simva ngaha ngenda kwereke yuko bijya byose navuze ko biri seriye nshaka ndabishikane rero. None ushaka njehe ariko n'abana ushaka njehe n'abana tayi wanyu wavuye vagundo we ntazo ndagusanga nakwereka Chegingore kigore kitumbe ikicha ubumara gusa ubumara uracari ngaho Mama. Jehari ananiwe mama. Oya. Ana ari he? Ana yasigaye kwa se wiwe. Niwo mutware kwa se wiwe hamugaruke. Oya mama, shobora gutabana banje. Ana we warakuze. Mutware nzogutungura umwe nakare wagiye uri umwe ugarukura umwe. Mama. Uranyanse. Sinda kwa se we hamugaruke nzogutungura umwe. Mama, oya nigikunda. Niko bimeze. Wonye urabizi kuri umugabo wanje aborego. None je nyine araborego mugabo. Je ntazi no kuntunga mu rugo. Abo bana niwe zoshobora. Jari bikima. Ubushika bagarutse kubanga. Oh, agarutse ngakugiri. Wani wabwize kugura ukunda rujya rutama ruborego. Toka tuvire mu rupango. Genda ugenda urondera bajya abatwari bagutwana. Ngo tuzanira tuwe burova nga. Tugendera hariya. Uruguzana burova. Genda shagenda. Mama Jesse shaka kwagaruka ngaha. Ahubwo noce ndagutobora bye noce ndakwica. Toka tugenda hiyo urabona. Toka genda ndiko nagira ugenda ukanga. Ntaco reka ngenda kumutware. Nugaruka ngagenda kumutware nyere. Satura abatware. Genda hiyo sha. Mama sindo musange nganda bikubwira.
ngaho warugarutse kuntuka rero kuntukira mu gusaba Rwanda. imbabazi umudamu wawe akeneye ko mubaka yaje gusaba imbabazi kuko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi dukeneye abantu bawukana dushaka abantu bubaka mushinga naye kubera mu Burundi wacu ndikaye abantu bawukana mubabarire mugire imbabazi kugira mubake none mutware sa babuze kubaka n'abagore abagore ibitandero ibiburandero rero biza kukurindira abantu mubabarire mugirira imbabazi mubake kuko ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi nta bantu bawukana ubuzima bw'iwanje mubabarire mushinga naye bazunyumvirize oya mubabarire nk'uko ubishaka bo mubabarire ubusanze mugwanje reka mvuge nanje wawe jewe nanje kubana n'umugore adafise indero ndamwirukana nkazana uwundi anyubaha ko abagore baruzuye ndashobora kumubabarira ejo kandi agasubira ariko ndumubabarire ko ngaha hanye mu gihugu cyacu cy'u Burundi dushaka abantu bawukana dushaka abantu basubizanya mu gihugu cyacu cy'u Burundi mabuwe abagore hari abafise indero n'abatafise indero jewe sinzi ko ari umugabo nazanye cyangwa ko ari umugore ariko kubera yakuzanya wewe je ndamubabariye ariko akazosubira nfata umupanga nkamukera kuko umugore atagira indero ntakwiye kuba mu bantu abureze wendero n'abandi azobafinde mubabarire vure mashaka kubaka mudamu wawe je ntasho natwe yakuvumiriye kenshi shaka umubaka je ntasho ninjire turera abana bacu umugabo akazosubira kumburinda wewe siso kumva nta cande teza sharamu ntazosubira kwa muhanuye naje Bye. Mama na. Kubuza bibaza ngo sinza naje nakubwiye hariyo ugiye hose ibyo ukora byose ndaza gushika babana aho ngeze bingeza urabona bingeza bidawe rero mvira ku kazi mbiriza ndakubwira ni muri umugabo urabimbwira neza ni muri umugore byose ndabikeneye kubyumva rero kiri ngaje nta bindi bizanye jewe kizanye ngaha shaka amafaranga ze kunywa n'abagenzi banje jewe umve urashaka ko ndabisanzaza byose baba amafaranga baba nibiki urashaka ko ndabisanza amafaranga babana ndeka kungura mvuze nti mpaye amafaranga nje kunywa nuwawe n'abagabo bagwashende umugabo ndafite ububasha bwo gufata ndabisesa byose babana uno munsi sishaka kungora mviraho rero ohirumbuze amahoro no ngaha waba umugabo rero usiga uvuga mbabarira umugabo mbabarira nanye genda rero genda aho wanyara izo nzoga je nitwari kumwe fata inzira ugende babana ndabisa babana ndeka byaheze je sinshaka mama hera ngende sinshaka babana sinkeneye